Bendigedig, ti yw ein cynefin ni. Ia, da iawn, perthfab. Mae dy drigolion yn byw mewn hedd beunyddiol wrth ei gwaith, a dyma David Spencer Jones. A Stanley Llywelyn a'i fryd ar drysori bro garwch a brawd garwch. Felly hefyd Samuel Jones y Maer wrth iddo gymryd hoi o waith y bore. A'i meddwl am lith i'w golofn amaethyddol yn farwol llais o'r gors yma Harry. Mae Bet hitha yn frwd o blaid y pethau a cheir croeso arbennig ar ei heilwyd. Ond dydy pethau ddim mor ddiddos â hynny, fod miwsig digon dymunol i'w glywed yn y cefndir. Draw ar iard yr ysgol gyfyn, daw 2 ymwelydd i weld sel. Be di'r cynllwyn yr wythnos hon, tybed? Ydy 2 wedi mynd ar ofyn y maffia? Be mae'r 2 isio efo'r cynghorydd? Symai, Sel? O, symai, Andy. Ci dwi tynrodd ni? Tak, Ali Pochekau Vilechki. Geith rhain gof i sgwrs bach o'ch di a fyny, Sel? O, ynglyn â drws y garej, ie? Ia, na chdi. Wel, mi siaradau drostach chi unwaith eto yn y pwyllgor cynllunio, iawn? Oce, Sel. Mae rhain go eisiau gair bach personol fo chdi le. A gan bod i Saesneg o dipyn o giamid, mae di gofyn i mi transletio chdi le, oce? Gdej postanowiłem zbudować garaż. Mój syn zaniósł plany do rządu. Gdzie mu powzięli porządku. Na to nie potrzeba pozwolenia. Nieprawda, Andrzeju? Wel, ti'n gwybod y stori gyd o, Sel. Mae di gwneud bob dim oedd y cyngor isio, dydi? Ar wahân i beintio drws a wyrd, Cos mae di cael llwyth o baint gwyn gyn hefyd, sydd o'n bug si, O, dydath y dad bod ni'n meddwl bod yr adran gynllunio'n benna bach, ac fyddai'n trio perswadio'r cyngor i weld hynny, oce? Oce, Sel, oce. Ond sgansa siang ystodobong. O fa eisiau wysio nitsi se siondu do kupa matawów. I bo stara i siang w miarach możliwości beżri garaziu mogły pozostać na biał. Bardzo wyrzęczny. Domowego wyrobu, wydeśka. Weź och ty gymrych chydig bach o'r vodka homemade fel ide am helpu i fo garej, sli? Na. Fedra i mi derbyn i si. Na. Dydath o dad bod ni'n diolch y fawr deol mod i'n TT. TT? Guten Tag, Frau Bet. Margiach di sy'n na. Jawohl. Du kommst i ôl dy ddillad glan, dy byg i mi. Iawn, da. Ti'n bod i ddweud danca? O, danke. Pizza. Pizza, o iawn, o pizza fyd, ia. Margion. Ti'n mynd yfad fod Menna Davies mor gyndyn i dy briodi di. Pwy sy'n dweud bod wedi gofyn i di? Ia, by'n meddwl. Pan ddylach chi briodi, pa fe gen ti chwaer nid a'ch adoli fel mam. O, ti werth y byd, Bet. Wel, mae rai mi fynd, dwi'n rhoi lift i 2. O, lift i 2. Ia, mae'n y gwarfod o'r cyngor heno i benderfynu sy'n ei pres i'r almeinwyr yma. Hwn i'm sy'n deithi chwaith. Da chi'n siŵr o lwyddo? Na, mae yna diawliad plwyfol ar y cyngor, sti. Na, Liam yw ti a dei yn ffrindiau dros dro, beth mae'n hynny rhywbeth. Cyngreiriaid nid cyfeillion, a mae gar o'n y garej, sti. Mae beth bynnag gyda chi, mae well yn bach chi'n nghyddfach gilydd. Dwi'n i'm, sti. Mae ffrio fo, wel oria, dwi'n gwybod lle dwi fel amser ni, de. Ond mae bod o'r un ochr o yn dimlad. Odd. Hwyl. Auf Wiedersehen. Ia, neu fel maen nhw'n dweud ar y teledu, de. Auf Wiedersehen, Bet. Siop! Sbobol! Dwynwen? Nein, mein lieber Cyfyng. Mein Name ist
Marlene. Ia, reit debyg wedi gwir. Ydych chi'n licio fi fel hyn? Ia, neis iawn yndi. A dwi'n dysgu German hefyd. O, sy'r gwt, sy'r gwt. Yn y gwely. Ha? Dysgu German yn y gwely. Ich lerne Deutsche in der Bett. Yw, na chi ymroddiad ynddo? Byddai'n mynd ar casets a'r llyfrau fyny efo fi bob nos ac yn ymarfer deud pethau fel Ich liebe dich, Selvin. Du hast kein Herz, Selvin. Mein Gott, und ich liebe dich so, du bist so schön. Ia, mae chacen chi'n ardderchog dwi'n mynd. Marlene. Yn siwl di gynsi, Marlene. A wyddech chi pam dwi'n dysgu German? Wel, ni'n neud o'r alminwyr, mae dim ond gartrefol pan nhw'n yma, mae'n siŵr. Na, chi siwr. Er mwyn i chi fynd â fi i German i tro nesaf uwch chi'n te, yn lle'r Ermena Davies frigid na. Mi o'n i lawr yr rhain efo'n gilydd. A fad gwyn a dawnsio a chanu. Sôn am ganu, dwi'n newydd orffan cyfeithio'r cynion yna. Fantastic. Falling in love again, what can I do? Dwi ar ei hôl i dwi'n? Na, just mewn pryd. Ia, alw, peidiwch chi ameiddio cael 1 funud cyn hanner awr 5 penod. Dall? Reit, Jawel, mein Führer. O, cwyd y galon, Rensel. Gariwn i'r dydd. O, dwi'n mor siŵr. Mae yna rei brandith arna hi, a mae yna rei eraill brandith arna chdi o'r rhyngddo ni. Dylen ni gael mwyafrif reit del. Dwi'n ama. O sut medrwn ni golli? A ni na efo'n gilydd, yn lle cwffio'n gilydd. O, defaid ydy'r lleill. Mi yda ni efo'n gilydd, yndan? Wel, ydan, siwr iawn. Chaim yn gadael ar ymhen o hun gen ti, a phawb am ngwaed i. Dw ti'n gradur drwg dybus. Haid i chdi ddysgu ymddiried yn dy gydyn. A diolch yn fawr i chi, Mr Trysolydd, am osod y mater mor glir ger yn bronni ac yn eich ffordd deheg arferol. Leciach chi roed air o arweiniad i mi ar y mater, Mr Brifwythedwr? Wel, alla i ddim ond ailwaid be wedodd y trysorydd, Mr Cadeirydd. Mae modd i ni arbed 1,000 o bunnau un mewn 1 o 2 ffordd. Yn gyntaf, fe allwn ni atal yr rhoddion i bwyllgorau carnifals a'r sioe blodau. Yn ail, atal yr rhodd flynyddol i sioe amaethyddol y sir, ynddo fe? Neu fi allwn ni dynnu nôl 1,000 o bunnau sydd wedi glusnodi ar gyfer croeso ac adloniant i'r Germans ni o'r Twin Towns sy'n dod i sefyll yn i'r wythnos nesaf. Wel, dyna'r 3 dewis sydd gynnon ni gyfeillion. Cynghorydd Harry Lewis. Ie, Mr Cadeirydd. Dwi'n siŵr fod pob aelod o'r pwyllgor yma yn fodlon cydnabod pwysigrwydd carnifal a sioe floda y mywyd rhan fwyaf o bentref yn gwlad. A dwi'n meddwl bod ti'n deg dweud hefyd bod hyd yn oed yr aelodau hynny sydd ddim yn ffermwyr nag yn feibion i ffermwyr yn gwerthfawrogi cyfraniad y diwydiant amaeth i'r economi leol ag yn cydnabod mai trychineb o'r mwyaf fydda i gyngor y traffwydd beidio mynegu'r gwerthfawrogiad yna lenni o bob blwyddyn. Rhaid i mi ategu bob dim ddedodd y cynghorydd Harry Lewis. Mae'r hyn sioe bach yma yn bwysig ddychranllyd. Diolch yn fawr chi, Mr Mair. A siarad yn bersonol, rwan. Heb lewin ar yn hafod, wel, ffag i ni mor Germans yma. Mae'n dim osod ar ni ddwywaith o ganrif yma, a sa di'n gwneud eto hefyd, blaw bod yr H-bomb gyda ni. Mae'n osod yn hollol hiliol. Hollol hiliol. Ac wrth derbynnu, Mr Cadeirydd, gai annog y pwyllgor yma i wneud y cyfraniad bychan hwn teg at leihau tensiwn rhwng pobloedd, a rhoi croeso Cymreig twyn galon i'r cyfeillion hyn o Bad Slot gyfwrtymau yn y Claen y Baden-Baden. Dwi'n siŵr hoffech chi gyd ymuno fo fi i longyfarch y cynghorydd Selwyn ap Ifor ar ei lwyddiant i ddeud y gair mawr hir yna yn yr iaith Almaeneg. Mr Mair, ga i ategu'r hyn o ddudodd y cynghorydd Selwyn ap Ifor. Ga hefyd atgoffa'r cyngor yma o heilioni y croeso gafo pobl traffwydd a'r cynghorwyr a swyddogion y cyngor yma pan ython ni draw i'r Almaen llynad. Gofyn cwestiwn, Mr Mair, dwi'n Os dwi'n berthnasol i'r drafodaeth? Berthnasol iawn, Mr Mair. Am mai y cynghorwyr Davies Spencer Jones a Selwyn ap Ifor oedd arweinwyr y parti aeth draw i'r Almaen llynad, ddyla nhw ddim datgan diddordeb rwan, he? O, na, so'n credu hynny. Na. Fydde neb yn dychmygu fod y visit hyn mor boblogaidd gan y cynghorwyr a dim ond am ei bod nhw'n disgwyl cael gwoddiad nôl i Germany eto flwyddyn nesaf. Food's a bit limited round here.
Good thing the herring season started again. Herring is quick and easy to cook, and the distinctive taste. You can fry them, grill them, even barbecue them. Meal for any day of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Hey, Friday? Herring's back and it's in the shops now. If you like fish, you'll love herring. Yes? I'd like something, Big, huge, ginormous? something different. Different taste, different box, different shop. No idea. Different. Exciting centres. Ah, Lion's made favourite centres. Peanut cluster. There's more. Mint crisp, toffee crumble, triple choc. A refreshing change. I'll take the box. Lion's made favourite centres. Is the bar open? It is now. The usual? What's the alternative? 2 pints of autumn gold cider. Ooh, very alternative. It's all a question of taste, really. Here's the lads. They said they could sink some autumn gold. Autumn Gold, the alternative pint. It's the biggest hygiene sale ever at MFI. Look at the money you can save on Westminster kitchens. All the units here for under £570. Units from $34.99. All these Hygiena kitchens at MFI sale prices too. And Hygiena bedrooms, like the Bianco. 2-door wardrobes down to $44.99. 3-drawer chests only $14.99. And range upon range at hugely reduced sale prices. It's the biggest Hygiena sale ever. MFI! Open holiday Monday, 10 till 6. Oh, what is this? Oh, a clue. Oh, the enticement. Oh, the sparkle. Oh, Perrier, naturellement. It's time you woke up to the delicious new taste of Chiver's Breakfast Marmalade. Pawb o blaid dyddym cymorstol y sioia blodau a siomi ganodd o blant ar ieni. A pawb o blaid dyddym grant y sioia methyddol a saro ergi drwm yn erbyn y ffermwyrdre. A pawb o blaid tan yn ôl yr arian a ddodwyd o'r neilltu ar gyfer y German visitors belltith. Di, mae'n uffari. Rendau, mae ben yn ei ble hyn o stan. Becso bydd na international incident am bod ni wedi gwrthod arian ifed i'r Germans. Methu gwybod sut torrith o'r newydd i bet mae o. I'ch dau glwys i wedi edrych ymlaen yn ofnadwy ar gael mynd yn ôl yn flwyddyn nesaf. Wel, fe gaethon nhw amser ardderchol llynedd yn dyfe? Aros yn nyr maer. Tŷ mawr, cram, yn dyfe? Lloftu drws nesaf di gilydd. Hei, da i chan, sbot ti'n mynd o? Y gwir ydy, Selda, bo chdi a Dei Spence ofn pechu'r almenwyr yma, a fo chi isio gwadd yn ôl na flwyddyn nesaf efo bet am Mena Davies, de. Ti mor blwy fel a chiel, dwi ti? O, na, dwi'n yn gils, o, na. Dydy. Wath gen i, be ti'n neud efo Mena Davies? Na, sel efo bet, chwaith. Gwbellach chi'n neud o ar gostreth dalwyr, te. Nega, Wel, ti'n mynd, rwan. Ydo, gobeithio bwrau chi drwy'r had, yn beth ad y garnifals, di ad y blydi cynniad i fi. Wel, thrystia i'n rhan o'r diawlad byth eto. Penna bach, de. Pan un wedi gwneud gymaint dros nhw, de. Datrys problema na, fedrwn nhw'n datrys dros nhw hynna'n. A dyn ni'n miwch i barch na baw swdl diwedd ni. Wel, os rai ddellid i'ch met chi, dyn ni'n pam da chi'n tybolu efo nhw wir, nag efo'r cyngor. Sefai, meto. O, be am dyna chdi? Dwi wedi cael llond bol. O, hen bryd, fyd. Ie, bai y cyngor yma, phob cyngor arall y fyd wedi gwela i, ydy ma dynion da chi gyd. Wel, wrth gwrs mae dynion yda ni.
sa merched yn rhedeg y sioes, a pob beth yn cael ei rhedeg yn llawer mwy dilol ac yn hanner yr amser. Chwael ys i fawr. Sa gen i brysur yn trafod eich gwalltia, a be maen nhw'n mynd i brynu yn Marks and Sparks yn Llandudno i feddwl am materion o cyngor. O, a pwy ddari datrys problem drewt o chronic plastics da? Fi, ond chi gafodd y clod. Ffliwcan. Ia, sais yn digwydd yn mewn y caffi de. Moch, siofinistedd â chi'ch dau te? Chronic plastics? Ia, yn bad slos cyfwrt yma yn y Klein y Baden-Baden, mae pencadlys cronig de. Wel ia, dyna pam da ni wedi efeillio efo fanno. Ia, a be fysa pen bandys cronig y feddwl tas nhw'n clywed croeso mor beth mae cyd-drefwyr di cael genno ni? Yn hollol. Dwi'n meddwl ddyla Jim Morris, Managing Director Chronic Plastics a clywed am hyn. Ffonia iawn. Drefn ni weld o, bori. Iawn. Am be da chi'ch dau yn peldario, please? O, ty waith am hynny, na di. Just pai ti all gichio'r linguas et caffons na i'r bin yr i sydyn, young lady. Falle fyddwn ni angen nhw eto. Ath Jim Morris yn wallgo pan glywed am y peth. Ath yn syth yn ôl i'r swyddfa a draftio'r llythyr yna at y cyngor. Ond ti'n mwyn eitho ddatrys y broblem. Swn i'n meddwl. Os o beth wyt ti eisiau ychwanegu? Dim un gair, wedi dweud o'i gyd, a'i ddeud o'n gryno. Di. Ni beth ydi, sa modd delifro fo o llaw. Be ti'n feddwl? Wel, sa modd i'r llythyr beidio cyrraedd tan just cyn i'r cyngor gwarfod. Wel ei. Rhag i Stan a Sam Butcher gan meddwl am ryw counter move. Na, di, efo nhw ddiawed mor striwgar. Ddim hanner mor striwgar chdi a fi. Gech chi da, fysi? Mater ychwanegol. Drws modurdy yn 13 lôn gors bach isa Llanstwffl. Argymellwyd gwrthod cais y perchenog am gael gadael drws yr adeilad yn wyn a mynnu ei fod yn peintio'r drws yn wyrdd mwyn cydweddu a drysau modurdau eraill yn y stryd. Cynghorydd Cyfyng Gyngor. Mae sag y modurdy 13 lôn gors bach isa wedi llusgo mlaen ers misoedd, Mr Cadeirydd. Gwraidd yr anghydwad, fel gwyr pawb anoch chi, ydy bod yr adran gynllunio wedi dweud wrth y berchenog, Mr Jerzy Pontiatowski, nad oedd angen caniatad cynllunio. Wedyn, ar ôl o godi'r adeilad, dyma nhw newid i meddyliau, ac yn dweud bod angen caniatad. Rwan ta, mae Mr Pontiatowski wedi cydymffurfio a phob un o ofyn yn yr adran eblaw am un. Mae well gyda fo gael drws gwyn. Rwan, dydy gymdocio no, dim yn wrthwynebu sydd gael drws gwyn. Ac i bellad alla i weld, dydy drws gwyn ddim yn mynd i amharu dim o gwbl ar lôn gors bach isa Llanstwffl. Felly dwi'n apelio ar y cyngor i ganiatáu cais Mr Pontiatowski a gwrthod ar gymylliad y Bwyllgor Gynllunio. Rhyw sylw arall cyn i roed y mater i bleidlais. Szanowny panowie radni, chciałbym panom podziękować z głębi serca za ponowne uprzejme wysłuchanie mej prośby, a szczególnie jestem wdzięczny utalentowannemu mojej demokracji, który zaoferował moją sprawę. Pomny jestem zawsze na mój dobry los. Że żyję w wolnym i demokratycznym królestwie, jej królewskiej mości Elżbiety II. Long live Queen Elizabeth. Ręce Selwyn ap Ivor. Sori am hynna de. Cwbl o'r ein goddweud oedd. Wel, diolch yn fawr i chi de, awrandwr i ges o nhw. Ac oedd o'n diolch i Selwyn ap Ivor am siarad ar ei rhan o de. A nath o ddweud wedyn bod oedd wedi gorfod denu o Poland a da cryfal de, pan ar y German sy'n fedio. Wedyn mae o falch iawn o gael byw yma Nghymru de. Mae o loyal subject i Queen Elizabeth II medda fo de. A ddari orffan drwy ddweud, God save Queen Elizabeth II de. A cynghorydd Selwyn ap Ivor ddweud. Wel, diolch yn fawr i chi. Mi awn i bleidlais. Pawb sy'n o blaid cael drws gwyrdd? Pawb sy'n o blaid cael drws gwyn? Shorty, Swinger ostatnie, you devils, you Cossack pigs. I tell you, you brush one green paint on my garage door, I kill you stone dead. Swinger ostatnie, you Western Germans. I write the Queen Elizabeth. Mae'r ein gob di sgwiniad ffrinhinas ar o'ch cwnt chi.
Ond mae o'n dweud bod chi waith a Germans. I ti, Lili Marlen. O, da iawn, segwt. O, ddifri, da chi'n meddwl hynna o ddifri? Dw. O gair job, lli. Spots bob nos o fi Germans yn llan. O, drian o'n nhw. O, Rhys, paid a fod mor gas. Dim byd yn erbyn o canu. Na, goes mi'n siŵr. O na, jyst byd ti o dwi, mae dyna'r unig adloniant gan nhw. Am fel cyngor mor stingy. O, gan i weld. Mae gen dewis ar dyn dros ffordd, drymp cad i fyny llewis. Cyn i ni gael pen am wrl, mae gen y brif weithredwr un eitem o hebeth ychwanegol. Oes, Mr Cadeirydd. Llythyr sy'n newydd ddod i law oddi wrth Mr James Morris, reolwr gyfarwyddwr cwmni Crönig Plastics. Anwyl Mr Llywelyn, ers rai blynyddoedd bellach, daeth yn rhan o draddodiad ein cwmni gynnal diwrnod agored blynyddol, pryd a gwahoddir aelodau a swyddogion eich cyngor i fwynhau croeso'r cwmni ar ffurf lluniaeth ac adloniant. Maen nhw'n deg iawn, bob troch ar deg. Eleni fodd bynnag werwydd y gost ychwanegol i ddarparu croeso teilwng yr wythnos nesaf un ymwelwyr o'r Almaen, mae'n ddrwg enef eich ysbysu na chenelir y diwrnod agored eleni. Di rioed am gansler diwrnod agored? Odi ma fe. Ond y misys, mae'n edrych ymlaen gymaint bob blwyddyn, y dolia a'r presenta. Mr Mair, dwi'n cynnig te bod ni'n anfon i'r priaeth i weld Mr Morris i gael ei newid i feddwl. Wedi'r cyfan, mae o'n ddyn rhesymol iawn, tydi? Wath i chi heb ddim. Wath i chi heb ddim. Mr Jim Morris yn teimlo rhyw ddyletswydd foeso i ymestyn croeso i'r ymwelwyr o'n wlad enedigol i gwmnio. A mae'n teimlo'n flin iawn bod ni'n gwrthod wneud hynny. O, felly mae'n talu'r pwys. O, dim o gwbl, Mr Mair. Ti'n meddwl Mr Morris, da chi weld, pan eith'r Almaenwyr ma nôl i'r Almaen, de, a bydden nhw'n dweud wrth Ben Bandus Cronig, bobl mor anghymdeithasol, mor gul, mor gybyddlyd ydyn ni'r Cymru, ac bydden nhw'n gwrthod buddsoddi ni ffatrio. Mr Mair, mi fedrwn ni edliw. Na, fydda hyn ddim wedi digwydd o gwbl. Tasa'r cyngor ma ond wedi gwrando arna i, a'r cynghorydd Selwyn ap Ifor. Dwi'n siŵr y bydde be. Ond na i ddim, a well gen i fod yn adeiladol bob amser. A felly, ydw i'n cynnig bod ni'n sefydlu is bwyllgor bris i ail ystyried y penderfyniad a'i newid o. Wel, os gwel angan. Mi ei le hwnna? Deutschland, Deutschland, über alles van der Welt. Bydd i goliath, Ia, hyn sa Rommel i hun yn falch ohono fo. Ti gwan, clec i hwnna, eich di galen arall un mawr wyt ti'n heiddio. Ia, mi fydd bet wrth i modd. Ia, ys i syth i ddeithio ar ôl y cyngor. Ni di gael mynd ymlaen a trefniadau ar gyfer y cabaret. Ia, wan, fydd hi'n noson fawr. Ti am dwad dweud? Wel, mi fydd Sam a Harry'n siŵr o'i boicotiau. Paid a cymryd y siomi. Fydd y giwad yna siŵr o fod yna sgan wbeth yn ei bolia am ddim. Hei, dowch a dau scotch mawr i ni. A dau scotch mawr arall ar ei penna nhw de. Ti jos be am Ti drwad fan. Mae gen i beth awr am genach na'n bunch afiach na drwad fan hyn, ti? Oes. Oes. Cau drws.
Yn bod ni ar ben yn hunan, de? Surprise. Ar chi, beth? A dathlu, de? Am bod y braw bach am una fod i'n medru cael trip i'r Almaen i'r ddau yn un ach, di a Mena Davies, de? El sal, jes mewn pryd, ali bach a wydyr chdi dy hun. Lle ti di bod? O, yn gweld Minna. Pam di sal? Na. O, lle bai ta? O, dim yn cael dod i'r parti na di. O, mi ddaw i Germany, daw. Na, ddaw i mi fanno chwaith, mae o'n fflio. O'n mynd yn awyren, o'n mentro. Gyn i steddfod gylch, does. O, biti. A pwy ddod i'w chdi rwan? Dwi'n gwybod. O, dwi'n ffansio mynd â Dwynwen, dyd y wir, oedd i reit cyn ar ei Germanics yn y siop dyn nhw'n y blaen. Oedd mwn. Wel, dwi'n siŵr bod hi'n eitha pishin mewn bikini, gwybod. Allan ni weld ni'n dau, ar yr hain, wan de. Yn y fad gwyn ac yn dawnsio ac yn can. O, allwch chi wir, Selwyn? O,